សុស្ដីទាំងអស់គ្នាភាគទី 6 ខ្ញុំមានប្រពន្ធជាអ្នកគ្រូពេទ្យឆ្លាតរដូវកាលទី 2 មកដល់ទីដល់យើងបន្តសាច់រឿងជាមួយគ្នារឿងនឹងខ្លីៗទេទាំងអស់គ្នានៅក្នុងស៊ីសិននឹងគឺត្រឹមតែ 6 ឆ្នាំសារជាថ្មីនៅក្នុងពេលនឹងលោករូពេតទាំងបីនាក់ដែលជាអ្នកយកការអ្នកស៊ើបការសម្ងាត់របស់រាជពេទ្យណានកងដែលត្រូវជាឪពុករបស់ណានកងយូត្រូវជាប្រពន្ធចុងហ្នឹងណាគេមកប្រាប់ទៅកាន់ទួស្រីរបស់យើងថាវីវោហើយនៅពេលនេះនៅមន្ទីរពេទ្យរបស់ពួកយើងគឺមានអ្នកជំងឺជាច្រើនមកតវ៉ាទៀតថ្លៃឆ្នាំទៅវិញដោយសារតែកន្លែងយើងលក់ថ្លៃជាងគេមើលទៅមន្ទីរពេទ្យរបស់យើងហ្នឹងគង់បាត់ទ្វារទេអ្នកគ្រូពេទ្
ដោយការរិមុនអញ្ចឹងប៉ុន្តែធៀបសំសមាជិកភាពសំវិញគឺថោកជាងមុនចំនួនអញ្ចឹងពួកទាំងបីអ្នកនោះបន្តពីទទួលបានដំណឹងហើយក៏មរីការប្រាប់ទៅដល់អ្នកបម្រើរបស់នានកងយូអញ្ចឹងបានដឹងហើយរងចាំយូទេនានកងយូយប់ឡើងក៏លួចចូលមកកន្លែងសំថ្នាំរបស់ទួស្រីយកកាមដែលនៅសល់នៅក្នុងឆ្នាំអស់ចាក់ទុកបីរៀបចំយកទៅឲ្យប៉ានេះនៅខាងក្រៅផ្ទះយកទៅឲ្យឪពុករបស់នាងដើម្បីមើលអំពីគ្រឿងផ្សំនៅក្នុងឆ្នាំដែលទួស្រីទើបតែរៀបចំឡើងថ្មីថ្មីហ្នឹងណាអញ្ចឹងមកដល់មាត់របស់ហ្នឹងក៏ប
ីដែលកំពុងតែលឹបលោនៅខាងក្រៅរបងផ្ទះរបស់ទួប្រុសនៅក្នុងពេលនោះគ្រូពេទ្យនឹងក៏នាំគ្នាបដិសេធថាកុំខ្លាចឯពួកយើងគ្មានអីគួរឲ្យខ្លាចទេព្រោះពួកយើងគ្រាន់តែដើរកាត់នឹងហើយរបស់មាននឹងដៃពួកយើងឯណានៅក្នុងពេលនោះទួស្រីគាត់ខឹងខ្លាំងមែនទែនក៏ថាណែពួកអ្នកឯងនេះគឺជាគ្រូពេទ្យប៉ុន្តែបើជាមិនយកចិត្តទុកដាក់មិនយកកិត្តិយសរបស់ខ្លួនជាគ្រូពេទ្យនឹងព្យាបាលមើលថែអ្នកជំងឺឲ្យបានអស់ពីចិត្តពីថ្លើមទេតែបើជាមកគិតគូររឿងធ្វើយ៉ាងណារកប្រាក់នៅលើវិស័យដែលខ្លួនឯងធ្វើជាពេទ្យនឹងទៅវិញចំជាគ្មានគេខ្មាស់មែនតែកិត្តិយសរបស់ពួកអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺជាគ្រូពេទ្យនឹងឯណាទៅពេលនេះណានកងយុគត្រូវបានទូរបស់យើងយកមកឃុំទុកនៅក្នុងបន្ទប់ដើម្បីឲ្យពិចារណាកំហុសប៉ុន្តែកំហុសដែលនាងគិតឃើញនោះគឺជាកំហុសទាំងអស់របស់ទួស្រីទៅវិញទួស្រីគឺជាស្រីបិសាចដែលធ្វើឲ្យនាងធ្លាក់ដល់ដំណាក់កាលហ្នឹងធ្វើឲ្យទូប្រុសមិនពេញចិត្តដូច្នេះហើយគិតចុះគិតឡើងឌីលទួស្រីសុទ្ធតែជាស្រីបិសាចប៉ុន្តែខ្លួនឯងខ្លះទៅជាស្រីបិសាចវិញនៅពេលនេះរៀបចំមកស្ទាក់ផ្លូវសម្រាប់ទួស្រីរបស់យើងបើទោះបីជាមិនអាចសម្លាប់ទួស្រីបានក៏ត្រូវតែធ្វើឲ្យមុខរបស់ទួស្រីមានរបួសមានស្លាកស្នាមមិនអាចឲ្យទូប្រុសនឹងស្រឡាញ់បានដែរទៀមទាសូមឲ្យទួស្រីប្រគល់ព្រះបុត្រានឹងមកឲ្យនាងវិញប៉ុន្តែទួស្រីគាត់ថាអត់ទេស្នេហាមិនអាចចែករំលែកគ្នាបាននោះទេណាមួយទៀតយើងមុននឹងចេះស្រឡាញ់ណាម្នាក់គួរតែចេះស្រឡាញ់ខ្លួនឯងជាមុនសិនហើយមើលសភាពរបស់នាងនៅក្នុងពេលនេះតើនរណាគេមកស្រឡាញ់នាងទៅកើតទៅហ៎ណានកងយុងលឺអញ្ចឹងហើយរត់ទៅស្រែកជំទាវខ្លាំងខ្លាំងខឹងយ៉ាងខ្លាំងហើយក៏តាំងនៅក្នុងចិត្តថាយានរុយីខ្ញុំមិនចោះចាញ់នាងជាដាច់ខាតបើខ្ញុំមិនស្លាប់គឺនាងស្លាប់បន្ទាប់ពីនឹងទៅទួស្រីនឹងក៏មកចូលជួបជាមួយនឹងទួប្រុសឬទួប្រុសពិចារណាពិភាក្សាការងារជាមួយនឹងកូនចៅទាំងពីរចំណិតនឹងប្រើពាក្យសម្ដីខ្លាំងខ្លាំងដូចជាខឹងខ្លាំងណាស់ហើយនិយាយអំពីរឿងថ្នាំពុលអពុលថែមទៀតចឹងគាត់ក៏ចូលមកសួរទួប្រុសថាមានរឿងអីមិនបានជាខឹងខ្លាំងម្ល៉េះហើយថ្នាំពុលឬក៏អពុលនឹងតើនិយាយពីអីដែរទួប្រុសក៏រៀបរាប់ថាខ្ញុំបានទូលសុំព្រះអង្គសុំកងទ័ពចំនួន 20,000 នាក់ទៅបោះសម្អាតចោលព្រៃនៅព្រំដែនប៉ុន្តែព្រះអង្គឲ្យត្រឹមតែ 200 នាក់ប៉ុណ្ណោះប៉ុន្តែកំថាឲ្យត្រឹមតែ 200 នាក់បើទោះបីជា 20 នាក់ក៏ខ្ញុំអាចទៅបោះសម្អាតចោលព្រៃនឹងបានដែរទោះត្រង់តែថាបន្ទីរបស់ចោលព្រៃនោះគឺនៅក្នុងជ្រលងភ្នំដ៏ជ្រៅហើយមើលទៅវាពិតជាមានគ្រោះថ្នាក់ខ្លាំងណាស់ជុំវិញទីនោះគឺពោរពេញទៅដោយអាប់ដែលមានជាតិពុលថែមទៀតផងហើយតកងទ័ពហ៊ានឈានជើងចូលទៅក្នុងអាប់នោះប្រកាសជាមានអាការៈងងុយគេងនិងក្អកក្អួតយ៉ាងខ្លាំងជាក់ជាមិនខាននៅក្នុងពេលនោះទួស្រីថាកុំបារម្ភអីខ្ញុំប្រកាសជាជួយលោកខ្ញុំនឹងគ្រប់គ្រងនៅពីខ្នងលោកជានិច្ចថ្ងៃស្អែកកុំភ្លេចទៅមន្ទីរពេទ្យរបស់ខ្ញុំទៅណាថ្ងៃស្អែកឡើងក៏បានមកដល់ត្រឹមរយៈពេលមួយយប់ទួស្រីរបស់យើងបានរៀបចំម៉ាស់ងាកម៉ាស់ដែលអាចចម្រោះជាតិពុលបានឲ្យទួប្រុសជាមួយនឹងកងទ័ពពាក់គឺបានឲ្យជាងជំនាញជួយធ្វើបានគ្រប់ចំនួន200ម៉ាស់ល្មមអញ្ចឹងក៏ប្រគល់វាទៅឲ្យកូនចៅរបស់ទួប្រុសយកទៅប្រគល់ទៅឲ្យគាត់ផងរួមជាមួយនឹងថ្នាំបាញ់សម្លាប់សត្វល្អិតតាមផ្លូវទៀតពងតែរៀបរាប់ប្រាប់ទៅកាន់កូនចៅរបស់ទួប្រុសនឹងស្រាប់តែព្រះបុត្រាសៀននឹងមកអស់ទួស្រីតំណតណែងទៅព្រោះអីនឹងគេជំពាក់សន្យាថាបើគេបានជួយដោះស្រាយរឿងក្តីតាក់ទងជាមួយមន្ទីរពេទ្យនឹងគឺទួស្រីត្រូវចំណាយពេលវេលាជាមួយគាត់នឹងកាលថ្ងៃញ៉ឹងក្នុងពេលនេះព្រះបុត្រាសៀនបាននាំទួស្រីទៅមើលទស្សនវិជ្ជាអ្នកដែលរងទុក្ខវេទនាប្រជារាស្ត្រដែលកំពុងតែជួបការលំបាកនៅតាមផ្សារហើយនៅក្នុងពេលហ្នឹងគាត់ក៏បាននាំទួស្រីឲ្យទៅមើលនារីម្នាក់កំពុងតែលុតជង្គង់លក់ខ្លួននៅតាមផ្សារដើម្បីយកប្រាក់ទៅព្យាបាលជំងឺម្ដាយក្នុងតម្លៃ30ដុល្លារ
sẽ chẳng châu từ chuối bần tay bà bà xin khuất hà chăm tịch sân tơ chăm mơ sân. Bần tay cài mốc của miền mai dài mần nè. Bạn một tình niên nước nông đầm lại tâm tạc đọc đầm lăng của niên dù bà lụ đai. Lụ luôn thua chỉ nè bòm rá ra tên là niên mặt đăng tha mai dài nó cứ chi mê bòn nó tê. Nhưng có chẳng tơ chỉ mùi đằng kê tôi sẽ bà dân khuất bà châu từ khuất hà chụp sân. Có tiêm tiêu bà bì bà bà xin chùm luôn xăm xăm đầm lăng đầm bơi thật chui lụ luôn nè ri mà nè nâng. Sao bà mát ở niên dù tập chị bà mặt đài chẳng á phần tay bà bà xin khuất thả ở tê. Chứ mặt chào ở rộng tiền này, tôi ngọc nên ai tự bàn công sát sẵn đây để bỏ nền điện khăn này ấy. Tôi xây ta, hả, mạnh chăng, mạnh bàn dương mình chui kê. Bà bà ta xin khuất của tập tử vinh tha, mình mà nuôi đại rộng tục về tình hình chăng chứ tràn. Nông nâng cơ rồi bỏ dương, cứ mình bị chi ri chứ tràn còn bông tử rộng tục. Ta dương mà nên ai tự chui phụ kê bàn bà mà nè, bà chui bẹp nâng nụ. Dương cuối tử rộng bà thi sát đã bấy chui mà nuôi ở bàn căn tài tràn nâng nông bê tài mùi. Bà thôi chẳng nà nốt nên kết vi đại khuôn anh tử. Mình dù bất mãn là dạp bên mùi khai của bạn cần lòng phát tớ là nít tù bất thật vừa sẵn kìm cho bằng chìm nâng cho bất dạp bên mùi khai mà toàn tự lọc mà vinh. Bọn tay nè đầy mình cao bởi bà rộng khá lăng trên kê nú. Tớ chìa xeo phần ngày này vinh nên có bóng tay bà rộng tớ căn mù lì đại trị ông gà chìm nâng bỏ tù bà rộng á bà rộng nâng nghe sẵn lạnh kìa đài. Nếu không bên nâng đài nâng anh, xeo phần của chung hoa khá lăng mẹ nâng tên. Mù lì tay tay dây thay nợp đầy niên phạc xa rối cứ nhưng nếu không bên nông sạp tài xeo phấn của bạn phạc xa mặc ưỡng tớ. Nhưng lực rưu bệt trả để cho lòng phục mọi cho mùi nâng tuổi xảy đến của nâng luôn rồi bỏ xeo phấn hay của chúng ta thác. Mạch bạn chỉ có nhóm mẹ rõ thật chọc trung cho nâng rưu bệt rưu mực trong miền chụp ngư ấy. Nâng luôn rồi bỏ xeo phấn của bông tìm miền chụp ngư mẹ nâng ớt chui bình nợ đại niên tạch tớ. Nếu không bên nâng đai nâng tuổi xảy của tàu tàu bình thác có mở rõm ấy. Việc rõ thật chiến chụp ngư xin ai hà nâng anh. Phim lúc nước hàng kháng sắp tới mình nơi mà nè bạn ổn test đã mình xạ sọc ở đây để bỏ quát tranh mà lâu là nước hàng kháng mục bần tí bê đã bỏ tuổi sợi. Thà tuổi sợi nước bạn riêng trong tranh tháng 5 áo y bởi đây để bỏ quát đang sắp. Cả vì mùi sắp ở đà môn nụ ở lời nước bởi đây để bỏ quát bất chí sắp mên. Quát nên tại bà tháng 5 tranh bị bần tí bê đã bỏ tuổi sợi nương tì. Vẫn tại bà tam ca bị nơi đã bỏ tuổi sợi khơi thà bỏ đó mà nè đại dịp ở đây để bỏ quát nâng cứ sắp đòi xa mình men chia ca tranh tháng năm là bỏ quát phơi oi mình nẹn nút sập tì chẳng hơi tu sợi bỏ dướng của bạn oi về cái giờ bắt tháng năm là niềng bàn tranh oi bỏ đòn mình nẹn nâng bằng hai từ cạn kề cướp lục nia nẹt để mình chụp niềng pet của bạn bộ sợi đôi từ nâng ở vai để tu sợi bàn dướng bàn để giấy tha ca tranh tháng năm mùi ní cứ mình phơi mình nút sập lòi đâm nâng mùi nâng của bạn lịch lư mà đòn nẹt nẹt trên ní nẹt bom ra là bom nan còn dú của bạn bỏ người nẹt niềng là bỏ luôn thả cua từ chế độ ca nẹp để tu pro mình nữ do ca mùi nâng chặt ca tu sợi chào tại mặt đòn tơ chẳng nẹt niềng là bỏ luôn nan còn dú nó còn nặc khinh phết thả trời ơi. Nước nông bên giúp tôi sẽ bỏ dưỡng con của mình làm nông lùi châu từ khi nông gần lại đồng con xạ sắp. Việc cắt mưu nẹ chùm ngư, việc cắt mưu xạ sắp bỏ bỏ mà nẹ đài bỏ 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 con cho một lô la làm ba nâng một bình tí bệt cao bị thay mình nâng anh. Chẳng đang bị mưu là hết này cả sắp bỏ con. Chẳng từ đó gần lại đồng con xạ sắp cứ không dập hiếp mưu tất ngặt cho đồng ngôn của ảnh lại đã xeo phấn cho khăn khá là nhỏ luôn tự hào. Chẳng hết cả ban lếp ra một ức tế đầm bay cổng đáy bùa. Nước nông bên nâng quỷ nhiên rồi bỏ cụ bệt trái nâng con cả chlông phục mong mà đông tí đây. Chẳng xong bây tờ bởi nhiên là bác quát chư mà nụ bóng còn mình cảm thấy khá đáy cũng thả lối tại sao phần. Hiện nơi kháng khá trăm tuổi sợi tê cứ rút châu tự khăn nông cho mình tuổi sợi đáy dạng này dạng này cứ bàn bì nè. Tại tuổi sợi của bác rộng lực bác cái càng sao phần là khăn nông bê đang tha. Dương có một phê khuôn anh ấy. À rộng này kháng khá nhắn cứ chứ à rộng này dương một phê khuôn anh phần nọ. Bọn tay cài mốc còn lưu dùm lên cho cái lưu đầy với khó bà chạy kê tê. Dương tuổi sợi bà chứng còn đang tha bác quát chư mình là nàng nơi kháng còn bông tai mỏ ăn quỳ bẩn lơ sầm lên thui chỉ cài lưu bẩn tai cài nâng việc không có chạy cái té na kỳ sắp đần chân xeo phân còn lui mỏ bẩn lai niêng bị càng cài non hỏi bà ai tận kia bà ai tận chui ai nẹp bẩn lai nhé xeo phân còn phơi lằng khang này ôi phơi cho ngọt tới hỏi bẩn lai kia sao anh phơi bị lưu bẩn lưng đây nè nếp mờ ra bọn nàn còn du từ lập từ vĩnh của rica pháp từ căn niêng là bọc luôn thà khơi tua sợi bao dương từ việc cắt quay phục viên bọc tang là bọc xạ sọp nâng chân hai phục kia của cất thà tua sợi cứ chia bảy xa chạy chia mình khan tê bạn nên mình chia sẻ bài sai mạch đang bị chia bè đồng bọn nên khăng chịu gặp bộ đồng bọn trong thời tiết bạn nên mình chia sẻ bài sai tê mạch đang bè bọn ta sẽ là những ngôn ngôn lo thật năng tư nên bà có chia sẻ bài sai chạy chia mình khăn dương cụ tới chặt càng như ngại bàn dân bộ kế của chập đam khlom mơ sẽ gặp phía đồng bọn tôi sẽ đây đại được nông chụp nâng có mình mà nụt sạp mà nẹ tía đây tôi sẽ gặp thật tới từ bình nất xạ sọc kê bằng to tiết bọn ta sẽ gặp phía mình nâng cứ tới tên lùi tơ bộ ấy bà sân bà kê đắng cứ kế mình ăn nhà nên việc cắt xạ sọc bằng mà nụt sạp lại. Trong này nàng không dư này vinh bằng tộc vì tự tụt bằng đầm năng thai là những tù sợi bỏ dưới nâng lùi tranh tới khăn ông bê dục bỏ to tiên chẳng hóa nhưng có bạn ở nhạc bóng ra tờ rì ca tờ đó là bốc đồ bỏ niên là bởi ở chùi cứ chùi nó mà nứ tờ lùi chắp tù sợi bỏ dưới nâng còn lại nâng bê đại niên cầm bông tài việc cắt xạ sọp nâng tay mặt đồn nhưng nâng khăn ông bê dục lang bàn mặc đồn tù sợi còn lùi chô khai nâng còn xạ sọp nâng bởi việc cắt bằng to tờ tiên tập tay nâng bê nú lúc xua tha mạch bàn cho tôi sợi bà dân này tìm đến từ vinh. Rư mùi của niên cứ bất chí sợi bà dân mến mong việc cắt xạ sọp tiền dục bạp nâng. Cứ trong một mặt đàn hai mẹ nó ớt, trong một plan xạ sọp cháu mến tê. Nếu không bê nâng,
Nạp tại bệnh bộ tà xí nên còn có tranh tơ đẩm bấy chui ca phê tu sợi bỏ dương bạp tại càng bà chí chôn tầng ọc thiên tha. Nên tầng ọc nên còn cực tha nên cứ chí sợi bị xa dây. Bố cực lòng màu nở bê đại bà chí chôn được nông đi tự nhiên tới thân bằng bồn. Miên ca lòng nở rốt riêng tập hát nữ. Cứ tu sợi bỏ dương cứ tăng tập chí dìm chui ọc bì là tập hiệp. Ta mà nông bạp nâng nâng ai cho chí sợi bị xa dàng mạch bàn tơ. Còn tại nông bê nâng còn mến mà nông mùi chùm nuôn một việc cắt cặp bè của viên vật tăng đã bỏ sạ sập nên không giúp đỡ vận âm minh là nam mà đẹp đằng chăng tua sợi cọc chơi dương bộ sợi thắt chân mộc ni thua bẹp nâng cứ đầm bay đầu phật tăng bằng chữ âm pi mù là hết nên cả sáp đã bỏ mình nuôi nên không đi tận ni không biết bắt chấp bòn ni con tai không minh là nam mà đẹp chưa tê để xa tài minh cả bằng châu pin nan con du chỉ muốn được apok hiện chăng anh à chăng có nơi tại trong chắp tua sợi bờ dương mình đang tranh pi tận ni nâng bóng plain mình tì bẹt chao plem nốt sạp tại tua bờ dương còn có bạn bằng hàng luôn hai của sợi pi chung ngay mà tha bà không biết là nà kê chưa niềng thế nhóm cư chỉ nè chưa niềng mà tỏ máu có chập ọt đại tù sẽ bỏ dân chạy chanh thầy nông rì chế bên nàn con này có chanh móc chế dìm hàm khó tù bỏ dân thà nè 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 bà ta chốp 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 tù bỏ có rôn đại tập trung bụp chốp xây nơi xin nhiệm thầy bà chắc nhóm lên xoá lời khám mệnh bông tầm sơ sơ lãnh cầu hồn phòng đã tam phá bần nà tù sẽ cực sẽ chơi vô lúc chế băng chân nè hai mẹn ọt bàn chế bà lọc màu vinh bạp nâng ô ai mấy cái lúc tay tay một tuần là bị đặc trưng trời ca luôn chỉ chạm bách lúc tay tay một chui trong tuần bị là hốt tay này cái chỉ phản ca men đại được ở tê tu pro quát có tàu quên tha cho bậc trong giới tha về bật chỉ phản ca là bậc trong men tay này chưa rưỡi mùi cọt tu sợi tham bậc chỉ chưa mình bậc đa khi đại được trong phản ca trời trong bị là ôm chẳng tê tu pro tha ca bị bốn trong tay là tranh được băng rồi chấm băng tiếng off group smart phum rồi rồi smart phum từ hói trong tay thì cất đồng bài dục chơi chụp nhạc là lời smart phum phần nọ quan tâm bậc đòn ní ở đây được nhung cất lời bình đẳng từ tiền nô cứ smart phum là bỏ niên nợ ft niếng mình tâm tại chỉ chậm lại môi này phản ca nên không chịu vật ở bậc trong một tê phần tai niếng cứ chịu vây cướp giang nên không chịu vật ở bậc nhom chân cứ ôm kia nhưng mình nhem nhang sờ bài chặt đằng tư chậm lại mình cúi tiền này cứ nẹp bầm ra bậc kia nên ngã chậm môi nó ông kia đã bỏ tu pro nè mua lý cái trang sa phết thạc kia đứng sờ lạnh sờ phăng phần tai cái sờ lạnh mà nẹt tiếc đại chỉ sờ phăng là bị sờ vắng ngọ sờ phăng cho khang mình tên thạc trong mình chậm được bầm đằng tê mạch ban chỉ cướp kia sờ lạnh tai nên bị đặc trong sờ vắng chân ta nên bị đặc trong sờ vắng cứ chỉ sờ phăng đại được bầm mạch tơ trong bất chỉ na dân có tiên xa ra dù mà phật mặc ắc ná xa ra chanh bình chẳng kẻ rồi bỏ mù lý nâng trong tay nâng bê nâng vừa nhiên là bỏ lực rù bẹt cha cho lòng phục mò cho mùi nâng tuôn xa ra nâng còn mà cho bỏ đoàn tiên liêm liêm nâng lực rù bẹt cha nâng nông khuôn là bỏ xe phấn còn bỏ cài kiếm thác nhóm cư chi vừa nhiên là bỏ mòi bỏ tê còn mò xa lạnh cho mây dù lọt cho mẹn chì xe phấn bật bỏ cót chi chả đắc bỏ xe phấn bật xe tê nhóm chi vừa nhiên khó mò cho bỏ mù tại mô lý vinh còn nơi tự cực tha chúng chưa tha khó bỏ ấy của chút dàng năng nâng thế chúng chưa đạch khát chúng nơi tự xả lãnh ឯឡើយ មន្ទីរ ពេទ្យ របស់ ទួល ស្រី ត្រូវ បាន គេ បិទ ទ្វារ ជា ស្ថាពរ ទៅ ហើយ ប៉ុន្តែ ទួល ស្រី ក៏ ថា ខ្ញុំ អត់ មាន ការ ព្រួយ បារម្ភ និង សោក ស្ដាយ ចំពោះ មន្ទីរ ពេទ្យ នេះ ទេ ប៉ុន្តែ អ្វី ដែល ខ្ញុំ កំពុង តែ មាន ការ ព្រួយ បារម្ភ នោះ គឺ ជា ទំនាក់ ទំនង របស់ នាង ជាមួយ នឹង មូលី ពួក អ្នក ទាំង ពីរ គួរ តែ រក ពេល ដើម្បី វេច ញ៉ៃ ឧបសគ្គ គ្នា បាន ច្បាស់ លាស់ ទៅ បន្ទាប់ ពី នឹង នៅ ក្នុង រាជ វាំង ឯនេះ វិញ យើង មើល ព្រះ នាង ជា យូ ដែល ជា បង ស្រី របស់ ទួល ប្រុស ក៏ ត្រូវ បាន ព្រះ អង្គ ប្រទាន មង្គល ការ ឲ្យ រៀប អភិសេក ជាមួយ នឹង ព្រះ បុត្រា នៅ នគរ ផ្សេង មួយ ទៀត chẳng cứ niên mình vừa prom chỉ đặt khát, bàn tay mình ai bị chăng chỉ mới đi bên chia bán cứ miền tây sầm lấp luôn. Rồi niên mình ai cứ bật chật, maha parinya sushi hai bàn nụ tê. Chẳng đời xa tay mình ai bị chăng chỉ mới bên chia bị ong phong ba từ điệp ca chỉ mới được bật tràn nơi anh gặp say nương tiết. Cứ là tập hoa cứ niên miền tây sầm lấp sọc kê tại phần đằng anh chẳng hái cô đặt chật sầm lấp luôn nước nông ri tiền đi được bọc luôn tại mặt đồng tư. Nước nông bên đằng tua say chỉ mới được sushi hai để tới chụp ôn pro được bọn em miền su. Tới chia mà hai say được bọc bảy ri tiền diệt nè. Quát có bảo ham ôn pro bảo quát tham ách bàn chạy anh phơi là ngông khai bạch nâng hả khắp lập tập quanh phim cá sấp rùa bảo chia yếu mình miên ở vai bẹp con chỉ muốn được bộ dương nuôi tê dương cứ chỉ cua sa su chỉ này kế cứ chỉ cua sa chu tai cứ chỉ cua sa cài gọc khăn rồi bảo sai đã sai cầm bùn để đẹp chòm chặt ca cầm chặt chào lại con tai mà hắc sát giàn ní vinh quát đây ta bên ca phơi bảo rong chấm bộ trai sai nâng pro mà hắc sát giàn ní kết mình đôi chiều vai đẹp bảo ong kết tê cứ quát kết tha sát đại chia côn sát đại chia trai được bảo quát chẳng hả cướp lục nia quát sát tai bảo rong chấm nay sushi hai này vẫn mà tôi bây giờ bóng sợi chơi game chập luôn cho anh pi cái này nâng có đắt kia này tập chơi game vay top cho mua nó ăn cái rồi cả rút từ lớp từ lớp chơi dù vinh cái nào bên này khang chơi dù này vinh tôi sợi bao nhiêu còn có bán trong sai chop nâng luôn ao từ căn bảy bột ra xin chui căn bắt đầu mỏ niên cục chơi game này dây bắn cho bắn trôi bắt niên chơi dù có mọi thứ ăn từ khi đẹp nâng ấy bóng sợi cất mưa làng vinh tơ bóng sợi thua em nâng cứ miên tai bắn son nâng ca chơi chập bắn nó chơi bên sai tiếc mà nô đại này mình được chung vinh luôn được bảo bóng và có chơi miên ca chơi chập căn tài khăng đôi chụp ôn pro là bỏ bóng, rồi cùng với cô su chỉ hai chữ đàm. Con tay nâng nông pe nâng chia du của bạn prap một căn tu sợi bỏ dương quanh tha. Anh và con chị đang chụp ba chiên trong từ tiệt. Thắc chấm cực bất chiếc pin chụp rơi hồi tê nâng nông pe bắt chụp bòn nỉ. Lo hai ba đầm rơi nhom pin chụp rơi nhom sốc chất một chữ rơi. Thôi chị bạn say để mình sợi phep cướp ti gần lại ho ha để khuôn anh từ vinh. Chẳng có đặt chất trai pin này để bỏ khuôn anh nâng hai bắt tọt máu có treo nâng lốt tranh bị lừa kỳ đó cụ mùi nâng sầm lấp luôn tai mặt đồ.